Ok, Hawj Vaj thiab Nploog Khaus Taw os piv. Thib no kuv mam li qhia neb os. Neb xav hais tias neb yuav dim no los? Nej tsuas tos Hawj Vaj niag Hmoob Nplog thov khawv. Koj tsis tau thov khawv na. Koj kaw lus tuaj rau kuv thov nyiaj na. Koj tsis nco qab los? Yog tias lo lus koj kaw tuaj rau kuv es tsis yog koj no ces thov kom koj lub qhov ncauj lwj na. Thiab niag Maiv Yaj Lauj, kuv yeej paub tias koj khib kuv lawm. Koj yeej khib kuv lawm koj thiaj xav thab plaub kuv puas yog? Tab sis kuv yeej tsis tau ntshai koj. Koj tseem foom kuv los kuv tsis ntshai vim tias kuv tsis siab phem li koj ne. Ho koj mas koj tab meeg tuaj ua rau kuv, kuv tsis tab meeg ua rau koj. Es mloog neb cov lus no seb puas lom zem na. Nyob zoo, koj puas tau pom npe nram cov duab plag na, cov duab los ntawm no koj txawm yog dej kuv zoj, cov nws muab kuv cim sab tau npaum ne. Koj puas xa npe nram cov duab kuv sab sab, cov nws muab kuv cim loj dhau no, nws muab cim sab dhau es kuv tsis tau cov duab phem phem, cov duab poj laus ntawd na, koj xa tuaj kuv saib os, es kuv muab tso rau xyov. Niag Hawj Vaj quav yeeb niag daj ntseg niag thov khawv. Koj xav tias kuv niam laus npaum koj no los? Kuv tsis laus npaum ntawd os, tseem kuv tso filter thiab tsis tso los kuv yeej tseem zoo os. Koj yuav cas mus nrhiav tau kuv daim duab laus laus na? Yog laus laus ces yog koj pog xwb mos. Mas thiaj laus, kuv mas tsis tau yog koj pog. Kuv tseem hluas ho, koj tus ntsej muag quav yeeb ko quav tshuaj koj na. Koj tsis tuag sai dua, koj tsis laus sai dua na, koj muab koj piv zeg no rau kuv na. Koj puas piv kuv na? Tsis piv li os. Neb ob tug neeg no ua txhaum loj tshaj plaws na. Es Maiv Yaj Lauj, txhob tuaj foom foom kuv. Tsam ces koj yog tus dam ceg os, koj yog tus pib rau kuv na. Kuv yeej tsis tau thab koj, kuv tsa tau tes tau lub ntuj koj puas tawm, tsa tes tau lub ntuj hais tias koj tsis tau txhob txwm ua rau kuv na. Koj ua tau li ntawd mas tej zaum koj yuav tsis caij lov mus poob qab ke mus nrau pob ntoos na. Ho yog hais tias koj txhob txwm ua mas thov kom koj caij lov mus nrau pob ntoos ntag. Tsis yog pob ntoos thiab os, tseem dam tes dam taw ua tsis tau noj for the rest of your life. Cas nws ho los ntsiab koj na, tsam no na. Kuv nyuam qhuav tso nws ob thaj duab xwb ne, nws puas xav muab kuv cim lij cim liam tias thov nyiaj ntawm nws no mas kuv tsis nyiam hlo li os, ib pab no tsis tiag tiag ib pab no. Es kuv muab tso rau xyov. Cov duab kuv saib saib, cov nws muab kuv cim loj dhau no, nws muab cim sab dhau es kuv tsis tau cov duab phem phem, cov duab poj laus ntawd na, koj xa tuaj kuv saib os, es kuv muab tso rau xyov. Koj mus thab niag poj dab ntsej nyug ntawd li cas nws ho los ntsiab koj na, tsam no na. Kuv nyuam qhuav mas kuv tsis nyiam hlo li os, ib pab no tsis tiag tiag ib pab no ntxim ntxwb tiag tiag. Ne, yus paub txaj muag, yus thov khawv, yus hais tias yus tsis tau thov khawv vas, yog koj tsis tau tsa koj lub qhov ncauj thov kuv nyiaj na, mas kev phem kuv txais os. Tiam sis yog koj tau tsa koj lub qhov ncauj thov kuv nyiaj li peb vas thiv los plaub vas thiv.